talofa tu swafa man malo Yesu keriso. Ya malole sauni amene. Manayele upu mo tato anapo. Lo tato moli mawina le swafa leo Yesu keriso. And also this morning, it comes from your relationship. Amen. Because everywhere we look, we can't deny the love of God. Amen. Let's sing that song all around. And it must so pati le tua, so atai le tua le neya fiafi, sauni atua ilo loto. Etitalia ina le upo le tua mo oi mao. Hallelujah. All around, everywhere I look, your love is all around. All around, everywhere I look, your love is all around. All around, everywhere I look, your love is all around. All around, everywhere I look, your love is all around. Let the nations sing, let the people shout. Let your kingdom come, pour your spirit out. Let the nations sing, let the people shout. Let your kingdom come, pour your spirit out. Manifest your love. Manifest your love. All around, everywhere I look, your love is all around. All around, everywhere I look, your love is all around. All around, everywhere I look, your love is all around. All around, everywhere I look, your love is all around. Everywhere I look, your love is all around. Everywhere I look, your love is all around. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty reigns. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty reigns. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty reigns. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty reigns. Praise the Lord, ye servants of the Lord. You who fear His name, lift Him up, both small and great. Praise the Lord, ye servants of the Lord. You who fear His name, lift Him up, both small and great. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty reigns. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty. Everybody sing hallelujah. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty reigns. Hallelujah for the Lord our God, the Almighty reigns. The Almighty reigns. The Almighty reigns. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. We want to witness tonight about the name of Jesus. Etasi lavalitali, o Yesu keriso. Whatever question you have, whatever question I may have tonight, o Yesu letali amene. We're going to sing this song. We pray that it blesses your heart. Welcome to our service tonight. We want to tell you that one name, and that name is Jesus Christ. Hallelujah.
traces of discouragement, the peace you cannot find. Reflections of the old past seem to face you every day. But there's one thing that I know for sure, is that Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. I know you got mountains that you think you cannot climb, and I know that your sky's been dark. You think the sun won't shine, but in case you didn't know, I'm here to tell you that the word of God is true, and everything that he promised he would do it for you. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Jesus, he is the answer for the world today. Above him there's no other. Oh, Jesus, Jesus, he is the answer. for the world today. Jesus is the way. Let me tell you that Jesus is the answer for the world today. above him there's no other. There's no other. Jesus is the way. Jesus is the answer for the world today. Above him there's no other. Jesus is the way. Above him there's no other. There's no other. Jesus is the way. Above him there's no other. There's no other. Jesus is the way. Hallelujah. Tātou tula I lea whiawhi sauni tātou te tāpua I lea tua. Mana ia le tutu mai I luma ia tātou nofua I tātou lo I tua. Ia na halu lolo le tātou tāpua inga. Mai fo le pese le lea whiawhi ua tātou whaalongolongo I ai whai mai ua na o Yesu le tali. O le nei vai tau ma le olanga o lo tātou iai. O le whawhine sa I lunga o le vai eli. Whai mai sa fia inu. E alu so o le vai. Fai a Yesu a e loa le vai le I e te le toi se sau I nei. Te maua loa le vai lea o le tali le na o lo fia inu. Mai le whawhine o whea o te maua ai. Mai le o le Yesu e whai pule o tali mai le whawhine ia te le li ie. Au mai ia te au le na vai ina ia o le toi fia inu. Ina ia o le toi sau fo I nei. E ia te biu ta fiu tātou se mea pule wai fiu mo o fiu e le maua le tali. A leo whai mai le pese le nei o aso nei. O tātou maua le tali o Yesu. Tātou te maua lo Yesu te au le tātou fia inu I le mea, ma le mea. Te au le tātou manatu I le mea, le mawhai. O Yesu e mawhai ai la mea uma leo pe pese to ile fai pese le nei po. Tau fo le nei a fiafi wa e vai. Wa alu le aso. Tātou whioa I le nei aso po whio tātou iai. Mawhai ifo le vai ai tātou le nei a fiafi. Ia whai le vi inga tutu oe. Ia whai le vi inga
pa moi lo tino vai le na a leo fai mai le pese le pole nei si lo lima ile tu e mafai le tu me uma e mafai le tu lo tato ma lo si le ai e ava tu ai le vi inga te lo ma tato lo le vala au le tu vala au nai tato o tato tangata o mai tapua e le vala au fu ala tato le vai le fa mai tato te fia inu mai Yesu na tau tapua o ma inei le mele ai le o mai le malo wai te tonu ya i tatou e o mai le temi le lei o le malo le na tatou te le to e tau o i o ma o le te tonu ya i tatou te fatu tua i ai o le malo Yesu amen o lona tupu lao Yesu le la tatou fia le nei po ma tatou vivi le ali ie le tuae si e yo tatou lima ile tupu o le ona le malo amen se si lo lima pe afa pe o tatou uma tatou te fia mana o le malo le na no fo tupu Yesu ia talo le ile tupu o le malo o le malia ai o tatou mana o le malia ai o tatou loto i mele le i pe ona fai mai le fai salamo o le malia ai lo mana o i mele le sa foi le nei po e la ngona le tino vai po le mai po le a foi le ngona le nei po tatou te vai lo i le o le malo le ia le pule o le ia le malosio lo ia le fa malo lo ia mai tatou te la ngona le fa malosi au le ia fiafi yes we welcome your presence we welcome your love we welcome tonight yes si ato mato lima le nei po ma mato talitonu ma mato fatu tua awala wa fionga e famalia ina oe lo mato tua pe amato lo e soifua o lo e ola ia i mato o lo e ia le menei ma mato talitonu le mele mato te fai e mo ma mato talitonu si o mato lima mo o lo ia i oe ia vi ia oe lo mato tua le nei po si ato mato lima ma mato pe pese le nei fiafi mato te patpatia lo lofa amata oe le posa ia o le fa'uina yes o mama siria makoso to mama masi
manu umai pati patia chuko chuku malele. Yes, glory, mama. Praise your name, Lord, my son. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Glory. Glory. Praise. We praise. We praise. We praise your name. Glory. Hallelujah. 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 Glory, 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 glory. Hallelujah. Praise, we praise, we praise, we praise. Mama yole malia yo tato manao imelele uma. Ole wo tato fasanga yai. Fasanga mailo na mamalu yai tato. And we face to face with this. Glory.
Amene le o mamao lo iai le tapo inga le pola nei. O lo afio I le nei. E mamalu oe. E pa ia oe le tuoi whakabau. Glory, glory, glory. Yes, Jesus. Glory, glory. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus. Patia lo wanga lei. Macho te fa manuia te oi le taiao. Macho te vivi lo lo foi le auli. Macho te fa manui le afiafi. Matani uma lo macho wola elelei oi. Glory, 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 glory. Praise, praise the name of Jehovah. Yes, that's what the Father made us stuff for Jehovah. Glory, glory. Praise, we praise, we praise. Hallelujah. Glory, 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 glory. Yes. Whawhetai lo mātou atua. Whawhetai e te le mamao. Whawhetai o le atua e whio ia I mātou. E ala I loa nganga pa ia wa ia I mātou le nei pō. Mātou te tapua I ma le loa. Mātou te tapua I ma le mautinoa. Wa o oe lo mātou atua. O le nganga lava oe. Mātou te tapua ia oe o mātou nganga. Whawhetai le nei pō. Yes, Lord, we worship you. Amen, amen, amen. Yes. I can feel the presence of the Lord. Yes. Mita imacho pe amacho langona lo feel. Oh, it's awesome to be in your presence, Lord. Amen. Glory, glory, glory. Of oil, ilibinga. How precious. Amen. Yes. There's none like you. Elefatu saina oi teisi. Oh, mama socheche. Yes.
Maar in die veel en hij vol. Met een mix zijn, Yeshua. Yes. Oh, mama, Syria, yeah, he said, Jesus, boy, our God is an awesome God. Oh, my yes, he can smile and battle a lot of you feel all also to be in presence of the Lord. Yes, Sia Jotato Lipato, the best seller, Mountain and love of child, the eagle, but the seal and love for the yes, the Maaola said, Susa Malotato with Sua. There's none like him. Oh, my soul. Yes. Yes. The presence of the Lord is in here tonight. We exalt you tonight. Yes, Lord. Yes, Lord. Our worship from afar, we just come close to you. We worship you tonight. We exalt you. We bless your name forever.
Yes, God. Awesome God. Let's go deeper in worship tonight. Exalt you, we exalt you. Oh, Masia Makosoto. Glory, glory, glory.
Ia te oe le vi inga le nei po. We exalt your name forever. Yes, we sing, exalt, exalt Lord. Exalt the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory, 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 glory. Whaftai lo fio mai le nei po ma le iai le tapo inga. Whaftai lo whaamaoni. A mātou tapua ia oe I le anganga a toa ma le whaamaone. E a fio lo mamalu. Mātou te langona oe. We bless your wonderful name tonight. Whaamalolonga I le nei pō I te tono le nei whale. O ai o mana o mia le tatalo. Pa ifo, pa iane le whaamalolonga I le suafa o Yesu le nei pō. Le ngata nao le whaamalolonga I lau upu pe a whetalai le nei pō. Ngā lue por kalame wha evangalia ina I mātou. I le nei a fiafi lo mātou wa tua mātou te whaia me uma. Mō oe, mō lovi inga. Ia fo'i ia te oe le vi inga I le nei pō. O le mātou te talo le nā, o le mātou tāpua inga le nei pō. E ala atu le suafo Yesu lo mātou wali ma lo mātou whaola. Tātou ala langa whātasi. Amene. Amene. Whāta alofa I se tasi le nei pō. Amene. Ia whai loa iai le lei o Yesu. E umile vai yaso. Te le fo yaso tātou te o mai ai. No mana o tātou te sisiba. E ni te ua afu tātou e le whaalongo e le fionga le tua. O le lei pō. Ia, o le luai pō le nei o le tātou konferenisi. A le Livingstone, po le Maaola, Worldwide. White, ia I le lua afe, lua fulma le whaa. Tā pena ina le lei pō, whaafonga fo I le fionga le tua. Po kalame, whaasolo mai aso taitasi, mai le tae au, se ia o fo I pō le lei vai aso ato awane I misia. Whaafonga mai fo I so sa meo e whaafonga mai le lei lalolangi, ia au fo I te misia po kalame o lo abatu al whaamalo si au, o le lei pō, whaapitoa, whaatalofa, tātou mātua ia Dan Mamam, whaafitai whaamalo longa le tua I le aso, ma le aso, maua whaamalo si a te ulua, tātou te mafuta I pia whaavavau, e le whaavavau, tātou te mafuta ma dana ma ia whaavavau, le whamaita ma se lau lima sifulu on tau sanga o soifu o pia. Ma lo le leipo, ia, mas tātou pati whaamanuia mo dana ma. Pa ia malu, au whainga aruanga, tofi le tua, ia mai tu e whao le lei lalolangi, Feo tātou mafuta le nei pō, I lātou umafoi umalanga mai Samoa, na isi o tātou uso au auna, I o loo whapenau na tātou mafuta, whaatalofa le nei pō, pa ia o le au sinsina, ta māma tina mātua o e maua le maalosi o mai le nei pō, ia, vi ia le lii, tātou te whawhitaia le atua no lautou te talo, pa ia, malu le tātou leadership, ia, mai to ina, mawhalitua whapea fo'i, ia tātou sengo te akono, le lo le tātou ainga. Mai ye mātutua se io I whanau. Ue fo I ua whai mai le nei pō, tātou mafuta welcome. Whaafilo I atu le nei a fiafi. Ia o le nei pō. O lo tapena le tātou auta la vau. La tau le au mai le ngā ruenga wha evangelion tātou wha fonga fo I le fionga le tua. Lono winga
isi ale mea tātou, te ua tātou so ona se siva, hafu tātou, o tāiao, le usu mai tātou wa mamai. Ai fai isi, le lei ale tātou langona o le tua ia i tātou, ma tāo fiofi, ia ina i te ua mai se li umar por kalame, le nei po, au e te ua tātou por kalame, ia umar foi tātou ma futa pe mai, au leo tāpena mai lau talavau, Pastor Miriama, over to you. Mais parti familia, ma la fai pese, ma la male, Jehovah Shammah, excellent to Jehovah Saloma, let to alone filemu. Jehovah Nisi, let to alone manumalo. Jehovah Rapha, Vavetairo. Saloma, let's alone filemu. Jehovah Nisi, let's alone manumalo. Jehovah Rapha, Vavetairo malolo. Vavetairo, Jehovah.
In the beginning, God created the heavens and the earth. The earth was formless and empty, and darkness covered the deep waters. And the Spirit of God was hovering over the surface of the waters. Before the world took its first breath, God lingers in the whispers in life and in death, eternal, unchanging, and never ending. In every time and in every space, He is with us. God is here. Magnificent and holy,
In the stillness of now and the echoes of then, God remains the beginning, the everlasting Amen. From the dawns of creation to the present we sway. In His presence we find home, come what may. God is here. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. Glad in it. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day that the Lord has made. I will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. That the Lord has made. That the Lord has made. On that night, I will pass through the land of Egypt and strike down every firstborn son and firstborn male animal in the land of Egypt. I will execute judgment against all the gods of Egypt, for I am the Lord. But the blood on your doorposts will serve as a sign, marking the houses where you are staying. When I see the blood, I will pass over you. This plague of death will not touch you when I strike the land of Egypt. Ah! My son! In every heartbeat, in the rustle of leaves, the Spirit of God, the one who believes. A sacred rhythm, an eternal vow. He was here before and He's with us now. God is here. Now behold the Lamb, the precious Lamb of God, born into sin that I may
the precious Lamb of God. Holy is the Lamb, the precious Lamb of God. Why you love me so, Lord, I shall never know. The precious Lamb of God. Thank you for the Lamb, the precious Lamb of God. Because of your grace, I can finish this race. The precious Lamb of God. Oh, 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 why you love me so,
you worthy? Lift up your head. Don't cry. Wipe your eyes. He's not Cioè, mai sa pachi le chua le ne fia. Wow. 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 It's amazing. How can we bring the goodness of God from these young people? Creative. Ole chua for. Fa fenta to o maya le ole chua le chono fa na ta te ono sa ai ta te chalo ai. My just like a movie. We are watching the moving LEM youth movie. Beya la tilo matato mata ile meole. Ole ata. Me umanta fa longo le po ele tango fie tango ta le mele. Yeah. Japan Alfana. Everything is live.
Mercism. Mea umai tātou te whaalongo. Whaonofo nei pō mo o wofo I le atua. Le lei o le atua lei le tupulanga le tupua. Whamalo I lau sunga I whawhengainga ma le autotini. Mai si tātou pati whamanuia mo I lātou I lei pō. Yeah. Nei se me whesau no tata ma, Dad, no? Ole anganga na ole me ele nei po le ma nai o ma le o le tua. Moni ele upu, ta sani o tatu wha longo iai. A whai lo le mei lungo le platform lea. So a whai le mea le lei. Ele o se mea to a o ananafi, o le mea foua. Te nofo fo ia mo whaafitai le nei po. Ile whaanga waaina ma le creating a ile atua. O mea I loto le whanau whaafitai le nei po. Moli le ngang whaafitai le atua. Ia mo le po kalame le nei a fiafi. A le nei po. Tātou sauni tātou te whaalongolongo I le fionga le atua. E o le te pena mai le sunga le whaafengainga. Ia lua manumae. Lene. Mo le tai fo le nao le ngā luenga le LEM I Samoa. O le a whai mālava o le whingalo fo le tua fola mo tātou le nei pō. Tā pena mai le tātou o whipese. To e whao popo le sime le lei. Ia au tala vau. O tau le whaatali atu I le tātou lotu. O tau la e pae se su mai te tonu. Le whaatali atu le tātou lotu tau te uma mai lo te tonu. Ia pai lo ma le tātou la unga. Wha mole le staff le au tala vau. Ia au mai te tonu tātou whanau wha mole. Pasta Miriama. Ia ausi se pese whaatali atu whaifi au. Te titi a tau mai o le atu tau mai le lele la su mai ai. Ausi se tātou pese. Ia on whaafonga le le fionga le atua. Sweet anointing in the sanctuary. There is a stillness
Tātou tālau. Whawhtai ta mai, ia wanoa mātou teo mai ei lo whale. Le ngate lo mātou mai whawhtai, ma vivi i atu i atu, o lo mātou na. Whawhtai ma vivi i atu, o le atu silkiria. Awa wanoa foi mātou te whaalongo ai au a fionga, whetalai ma. Awa ele mwhai ona mātou sāwali atu. Te iwanga nā wa sulu mai lau upu i o mātou wa. Whamanuia lau tau tala i lau upu. Whamanuia fua i whaalongo au tangata. Ono Yesu e ala i riti tālo. Amen. Ia, mas pati mole tatua vai pesa. E whawhilo i atu le tātou malu, tātou matua. Ia, o senga whaiwhiau. Ia, mai se fo i au sina le kālesia. Tupu, te mali i au whaletua matausi. Ia, se i o lava i le tupulanga talavou, whana wit. Whawhtai lau talavou mo le pokalame matangofie. I loe lei sisi o tātou e leo langona ina. Ia le whaonga ina o tātou whanau. Lua le petelu lam tā upu mua mua. Whai upu e lima e whangata le whai upu tfumatas. Ma le mua mua kolonito lam tā upu iwa. Lua lima e whangata le lua fitu. O lo wha mawhaina le nei whaiwa iaso amata o le tātou konfenenisi. Le ola moli mau po le ola tāna e o le kālesia. O lau whaitawina le whai upu e iwa o le kolenito. Mua le kolenito, whai upu e iwa, mta upu e iwa. Lua lima e o le lua fitu. Au mana u whaitawina na tau whaitau le o le lua le petelu, tā upu mua. Whai upu e lima e o le whai upu sua matasi. O i lato uma e whaia le aingofie e whatatau I mea umalama. O i lato ua whapea ina ia maua le pale palangofie. Au I tātou ina ia tātou maua le pale le pala lava. O au nei foi ua whapea ona o momoe e le ma whaale tonu. Ua whapea ona o tui e le peo le tui al matangi. Ai o te whato I lalo lo tino ma u whai ai mpolonga. Ina ne iu ina le wha maonia o a untala I isi tangata. Petelu pai upe lima o tfutas. O le mea lava lea I o tō matua wha malosi ai lava. Na ia wha popoina le ame le lei I lo tō wha tuatua. Ia wha popo fo I le poto I le ame o le lei. I wha popo fo I le ngā o ia I le poto. Ma ia wha popo le ono sae I le ngā o ia. O le ame o tua fo I le ono sae. Ia wha popo fo I le alofa I le aguso I le ame o tua. O le alofa fo I le alofa I le aguso.
Wa pe a maua o tō ia mea. Maua whaateleina. O na ave ai leo o tō mae wa le pa ye. A oe wa fua mai le lo le lei o lo tātou walii o Yesu Kiriso. A wa o ia leo iai nei mea. Wa tawaso ia. Wa wha sengo sengo. Wa wha ngalo fo ia oe wha maino o la sala tua. O le nei, le au soe. Ia tili ai o na wha malolosi o tō. Ia wha mauina lo o tō wala uina. Mo lo o tō filifilia. Wa pea o tō whaia ia mea tō te lei vale lava. A wa e wha pea no matua sa fie ai leo o tō le ala o le maa lo e wha vava o lo tātou wali o lo tātou whaola leo o Yesu Kiriso. O le au toi whai tau al whai pueiva ma le sifuru ma le sutas. A wā o ia o le o iai nei mea ua tau aso. Ua wha sengo, ua wha ngalo fo ia le wha mai na anga tala tuai. O le nei le au soe. Ia tili ai o na wha malosi o tau. Ia wha mawina lo o tau wala awina ma lo o tau filifilia. A wā pea au tau whaia ia mea tau te lei uvale. A wā a wha pea o na matua wha o fia i leo o tau le ala o le malo e wha wawau. O lo tātou alii, o lo tātou whaola o Yesu Kiriso. O te mana e wha au tū se au mō tātou e le afiafile nei. E mana o mia lo uola wha au popo. Na tāua lava ia tāu le launga le sāi se upu whapea e lo tātou tamā. Tātou te le talia ina loa o tātou atotoa. E mana o mia lo tātou wola wha au popo. E malama lei tātou le tino le mata upu lea pe a whai tātou tala noa i titi iai. A wā fo o mafuanga fo ian tātou o mai ai nei. E a tia e ai. Tātou mana o mia seola wha popo. O la tamau ainga. O la tamai. O la maua se mei lima. Al whawhita au li leo te fia launga ia te oile aso le nei. O le whaintai o lo poto e te ola wha popo le tino. Ai te le ola wha popo le whatotu. E le whamama whatele sa u launga i le mata upu e tala ina e le tangata tala ai. Ai o te whama mafa lava le launga. Leanga e se le tāua o le manuia o le tangata tālai i le waaia e tālai ia. O le walawina leo i sela elu sa iai la tau. E whai o se mōli e mumu watu le lalolangi. Se iai loa i le lalolangi e iai le atu. O lo lato wala awina lea ma lo lato filifilia mai le atua. Ma whai ai manu o le atua. Se iai loa mai e nues. Le atua le o vai. Al whawhita uli lea na misi ia isala elu. Ma ua mwhai ai le atua na tu ese isala elu mai lona wha moe moe lea. O le whai o isala elu ma mo li po se vaainga i le lalolangi ia i loa i le lalolangi i le atua le o vaaia.
e le lei a mi o Israel. O le tusi a Petelu e wha mamafa i tangata o lo maua le whaatua tua. A whai tau le whai upu mua mua. O a ua Petelu o le au na o le apostolo Iesu Keviso. O la utusi le nei e ua maua le whaatua tua. E tusa lona le lei mai mātou. I le ami o tonu a lo tātou atua, o lo tātou whaola leo Iesu Keviso. E ese me whaatua tua i ei tangata, e ese taltonunga. Papei whai ona tusi o Paulo i Kalatia, lona mata au pue tolu. E whamalosi atu i tangata Kalatia, le se o le taltonunga, po le mea wanga i ei le whaatua tuanga. A wasa tala i atu e Paulo, ua na o Yesu e whaola ina. A wa atu fo i utaia, e iei le whaatuatua i au lātou loto, i a Yesu. Ma o ai le simata upu e te tau o na toi whaopopo i ai, ma le pewito meina, ma le ola ina o le tūla whon. E iei la nis tangata e whaapea, o le tusu e Paulo i a Kalatia na o le pewito meina vavao. A e whaitau le leili Kalatia, o le pewito meina, o le whaito toa e ave ai o e matangata o le tūlafon. Mea nā la whai mai ei Paulo, e mana o mia le tangata ua pewito meina, na ola lo e le tūlafon o aisea, o le whaito toa le e whailoa tua ia i utaia, o oe o le tangata o le tūlafon. Ai whai mai la Petelu, o te tusi atu ia i lātou, o e tusa le whaatua tua na le lei, ma le whaatua tua ua ia i lātou. O le whaatua tua e talitonu, ua na o Yesu e ola i tangata. O le whaatua tua e le aise isi mea, ua na o Yesu lava. Tātou te maua i le ola e whaamamai. O na tamu whaila o Petelu e whaamalosi atu ia i lātou, o maua le whaatua tua e sili lona le lei. Le whaatua tua ma le talitonunga ia Yesu Keviso. O te ilofo e te nofo mai. O lo ia te oe le whaatua tua le na ia Petelu. E te talitonu ana au Yesu lava. E whaola ina i tangata. A le whawhita au li lea po se au leu te mana au e la unga ia te oe. O le whaatua tua, o se papa e whau ai se whale i lunga. Whapeo lea o ngā le li. O le tangata poto na te whaulo na whale i lunga o le papa. Lona winga, e le aise au ngā lo tātou mau o le papa, ai le whau aise mea. O le tasi tu le o ngā paulo ia loma, e whailoma ia i tātou, o le whaatua tua, o le mea e iai o na fua. Lona winga, a whai te whaatua tua ia Iesu Keviso. Wa ia na ia whawhita uli, na whea ngai male apostolo le nā waitau. Wa peisa i a whaila wale au ngā tula whono. Lona winga la ua tanga mea umana whai e tanga. Tam whaila o Paulo e awa au le loma lona mta upu e fitu. O le mea ta au o le whaatua tua po le alofa tu no e talia le tangata. O le mea tauna fua mai. Lona winga a to o e ilunga o le whaatua tua e ta tauna e tupu ma e ola ma fua mai. E whaulinga whailaile o ngā a Yesu. O le tangata poto na te whauno na whale i lunga o le papa. Lona winga, o le tātou tu mau i le ali. O le tātou talia ina o Yesu a ve mali ma whaola. O le tātou wola ina o le whaatua tua e te tau na whao popo. E te tau na fua mai. So se la aua e te tō i le palapala. A le fua mai, wa mai mau te mini tō hai. Whapena fo i lale sa vali le la unga atu ia te oe. Pe whaamalosi ia te oe. O tātou o tangata tāna. E mana o mia lo tātou o la whao popo. O le tusia Paulo ia ko le nito. Pe ama le tausanga ma le awha o tāla i le apostolo i kone nito. O na alu le i Efeso. A tangata Efeso ano atu male, kone nito ano atu male tusi. E whailoa ia Paulo le meu tupu.
I to tonu ko le nito. E tele la whaafita auli na iloa e Paulo le tusi na watu matangata ko le nito i ate ia. A whaafita auli ia e lua peisa i la vea i to tonu le tātou whaitaunga le mua ko le nito le mta upu e iwa. O le whailonga tai po le whailonga tangata o le ekalesia. Lona winga sai le ekalesia le manatu lea o mātou Apolo, o mātou Kefa, o mātou Paulo. E le ngata le nā, o nisi tangata wa lātou fisilingia le whai o Paulo ma apostolo. O nal mafu anga lea, e iloa e tangata ko le nito, e leo tangata la muli le li. Pai mai ai leo Paulo, ilana wha malosi lea, o au te le tui al matangi. E le wha atala pelo fo ila uta moe. Ai o te wha sa taulo au ia tea. O te wha ato ilalo lau tino. Ina ne i le wha maoni ia au. O au fo ina tala i atu inis. Lona wingo po tau mawhai le apostolo Paulo e ta watu tangata kole nito. E leo te wha ilonga apostolo e mana o mia tele. Peto te whai mai fo i leo Paulo o te apostolo. A le mea mua le tau taua. Ua wha sa taulo ia le tino ina ne i le wha maoni o ia na tala i atu inis. O le tu taua lo ali mai le tala Paulo. E le popole Paulo le tala i atu. Ma upu e tala i atu ai. E le popole le taimi la sauni e tala i ai. A le me popole i le apostolo Paulo taimi wa umain tala. Te le lava o tātou te pole ale upu tātou watu, pole ale upu tātou te wha maloti atu ai. A e umano na whai, e le to e pole lo. A o Paulo, e matua po pole lava, aisea ne i ta watu, a e le savalia. Mana ia o le wha maloti le asa, whai tete le moni mau i whai pui. Au ai pe pelo lo le moni mau. Ia o kangua malala. O le matou atu no o lo vevesi a i tua inga. Tua inga i telefo o moni mau o i lunga Facebook moni mau fai mai ai. Ai tu lo le moni mau lunga le fa masino i nala i lo al tal. Mai ese al Facebook, ese le tu ilum mo le famsito. E fa pena fa ila se fa malo si mo tatou. E mana o mia lo tatou wola fa o popo. O le matua fa i tete lava. Langa o tatou lava ia tala i atu. E fa ingata ai Natalia e nisi tangata le fa o le ta. Fai mai tusi le na tātou fai tauina. Ia wha popo le ami o le lei le whaatua tū. Fai mai li mātai o lima fai upo e whāwalu. O le nei ato atoa ona le lei la autou ami o e peiolo autou tamā o le lang. E ato atoa ona le lei o ia. Te leo i tangata, e whaatua tua. Ai le amio. O mantua ia le aso no ofisiri ai lo tamā. Pati lo tamā. Ma wale umaila wa o ngai piula. O lo tamā sa o ngai piula. Au fai fe au na o mātua lo tina i lufi. E a fai mai lo le o lo tamā le lei te le la au. Te lo a o ngā mawalulunga ia sa moi te mia na o ngai lo tamā. Te lo leo wa ese misi al kise.
Ai la tu miskuki. Au toi foi misal kise fafo. Ia tangolo leo misal kise. Faile li poti o tama ai tu e fatali ai miskuki. Ia walu lalu tama waloke le ofisa. Ma fai tau ai loilo na li poki leo wa tu e misal kise. Pai mai li poti a misal kise. O tau vai le leile tau mwhai. Ai le anga le amio. Pai man mea nana whaari ia iloa. Malu e sempiu. Te loa, te lea tangata tāla i nā le e taiminei. E le leile tau mwhai. Ai le anga le amio. Te loa o e o la tātou wa amio le lei. E iloa ai le tātou molima. O le whātua tua e mana o mia na whao popo i eila wa amio le lei. Nā whapea ua tolu masina talu na e whaolaina. O na ua iei le whātua tua ia te o. O le mea na o mia ua te tau ana whao popo i ei le amio le lei. Heilo uso nei au tasa. O le la unga e mena o mia lo ua la whao popo. A whapea ua atoa tau sanga e le i whao popo ale amio le lei whātua tua. O le wha le tonu le tātou tala. O le wha le tonu le tala i le Maaola. Pe a whai ea, ua lewa na whaatua tua le Maaola. Ai le i whao popoa le amio le lei lunga le whaatua tua. Lona lua. Ia whao popo i le poto. Pai mele ia kopo e tolu, whai upo si futu tolu. O ise o tau ua poto ma ua malamalang. Ia whaalia e ia ami o le lei o ana lavanga luenga. I le anga le lei o iai le poto. Te iloa e le anga e le so le whaia fo i le ami o le lei. E mana o mia le poto. Te iloa e le anga e teimina whaase se ai e tangata ki peona i o sua le teimina rato nofu. Ia e le e. E iloa le lei e tangata nu ese. O tangata isala elu o tangata alolofa. E whaongala e ti apolo. Le winga leo le tangata whaolaina. E whaaleanga ai. Ale me mena o mia le poto. Te iloa ap kaila o le fine tau ti spa i o le fine poto. Na ilolo le ap kaila e soso i a napalu. Whaongala o lavalo na poto. E leo lo wa ai atu ai whaaso soso le wha e unga toina. Ai whaonga ai la ngā whai mai tātou te usu sta i a tātou tan. Le i whaonga le poto. So se mea lava o tātou whengai, e mana o mia le whaopopo i lunga o le whaatuatua o le poto. Te iloa sātani, e le ai se manu e pito i sili ngā tamai e tusa ma sātani. Tātou te mana o mia le poto mai le atu. E mana o mia le whaopopo le poto i lunga o le whaatuatua. O whaopopo a ele le poto. O fia tau sangana ali. Mo fia wo o ielau whaopopo. Lona tolu o le lenga o ia, o le ola pulea. E pulea lau ai, e pulea lau tautala, e pulea me te inuai, e pulea so se mea, e o le tangata i ai le poto mai le atua, ma le whaatua mai le atua, ma le ami o le lei mai le atua, e mana o mia le ola pulea. E le tātou te iloa e o le whaaloalo e whetau i le iai le whaaloa. Nā o tātou fo
Tau o mai lo fo il whaotanga ma ia nana i loa lea fua le ama i le whetau i ei lea. O le whina o la o lea tua mo tātou e mana o mia lo tātou wola pū lea. Ia ta ina, ia pū lea e lea tua o manatu maulangona ma so se mea te whaia. Mena ta o le lenga ia e pule mai e lea tua, e pule e lea nganga o lea tua so se mea tātou te whaia. So se mea te fia iai, a ilo e te mai iai, ia pūlea. Whaopopo le ami o le lei le whaatua, whaopopo le poto i le ami o le lei, whaopopo le lea ngā o ia, whaopopo le ono sa. Ana le lasa i tele la mai na tala noa le ono sa. Pei mai le Iakopo mua mua whai upu fululua. Amu ia tangata o le ono sa i whaasoso. Awa a umona tofoina e maua ia le pale o le ono. O le ono sa i e whao ngā le taimi ua tofoina ai ma whaasosoina o. Tele au mea ia sau whaatasi le taimi ta. Mena e ta ua i opu o le tangata ono sa i. Langa nao mai whaatasi le whaososonga ma le tofofonga. Na whaatanga i le atua Satani a iopu o le tofofonga. A le alua Satani ina ia whaia ina le o langa whaatua tua o iopu. O le whaososonga. O le mera ana mana o mia ilo tātou wola o no sai. Whaapopole o no sai lunga o le whaatua tua. Aisia, langa tātou te whengai a malu i tau o le ola. Tātou te whengai ma whaososonga, ma tofofonga o le ola. E mana o mia lo tātou wola whaapopo. Whaatua tua, e whaapopo i le ami o le lei. O le ami o le lei e whaapopo i le poto. O le poto e whaapopo i le lenga o ia. O le lenga o ia e whaapopo i le onsa. Lona lima, o le ami o tua. O le ami o tua o le tangata e atangia le atua i lona ola. E le taimina tā whea i le nu o le atua i Papelonia. Na iei la le tangata o Ezekielu. Na whaile iei o le atua ia Ezekielu lona tā upo fulfas fululuanga i le luas fulu. A iei tangata nei i se teimeo o mai ei se mana po se onge, po le taua, po te whaama. Whai mai a iei tangata nei e lawe ina a saule lisi o Noa, o Iopu, o Danielu. O le wā o Noa ma Danielu e whai asi mamao. O talitonu e po se meo le awheli ma se lau tausanga le wā o Noa ma le profeta le Ezekiel. Awheli ma se lau tausanga e le ngalo i le atua le tangata ngā tangia ai ia i le paneta. Na o Noa ai nā tangia le atua i Noa. Pape nā fo Iopu. O Iopu se tangata i mamao e leo matua mai loa le taimi o Iopu. Ai loi tu se tu singa i nuu ia tu se tangata ua mamao te le atu. Tali tonu nisi peitua o Noa. Al tangata ngā tangia ai. E le aini whai au ele i aini lotu na lo lotu ai. Ele i aini pelofeta na whaalongo i ele to alua lea. Ai nā tangia fōringa o le atua i tangatai. Papena fo i Danielu. Ina ua o Danielu i Papelonia ele whai aini lotu. Ele ngata ele talia tangata isala elu na lo lotu inu ese. Ai whaasaha e nepukane. Mai le tala le tusi na matua ma fau tangata. I se me la matia i Danielu ina ua tula i mai me taim Persia. Filifili me taim Persia Danielu e fai mpale mia ele nawa i tau.
Pai mai na lama tangata, ma lātou filifili ai se mea la matia ai tani elu. Pai mai le tala le tusi, o matua i ngasea. Mai tala le wali, lona winga a tātou le whaia se mea winga i le atua o tani elu. Tātou te le maua. Ai se a tangata mi o atua, a leo tala ai taimine i o le maua ngō fie i. E le tau su ea se mea mōli ai tātou. Te lo ala ngalu ngana Yesu le no fo ai le tu tau matau le tama. Langa e mo lia tātou e satan. Mai e la wanga le antala ia oi. La o nganga uma. O le ngalu ngale na. La wali nga siva i e ula uma. O ngalu ngana satan i le fai. E mo lia. E le mo lia le awali la e o nganga ma feo ai o. E mo lia ka kou. Ia ele kau su e sa kangi le memori ai au kala i te mine. Ua fiu fo ie su e whaako ese ia kako se. Ma whaako ese ie su a ngafi lau wha mawalunga ko e whaako ese ai ngei, ko e whaako ese i karaku a ngafi. Ai sia, ua le atangia le atua i le au mori ma. O le ami o tua e mana o mia, le whao popo le whaatua tua. O le ami o tua o tangata e atangia ai le ngā tula o le atua i luna ola. Tu sape le ai ni lotu, tu sape ua e alu se mea na oe, e tu mau an tangata ua i ai le ami o tua. E wha solo le wha popo i mea whaingata, pea e tanga e ilo. Nanga le ala ufai mai wha popo i ai male alofa i la us, o le whaninga i le lo. E lo, e isi lo tua to anga tala, a hele wha alofa. Ma tau fo i ai sa moa, e lua lot, e tolu lotu la i ai. O e te leo matou fono le suma, te ilo a wha alofani a tātou. A tātou wha alofani, e fiu lalo e lue mai si a tātou a mio. La foi le fa malo si Australia. Te a fa fani e fiu satan. Te lo le mele fa le fil. Tau eu le fa alaina eu le fa alaina fusu ai mata sata. Pa pe tato ai le tato tinga nai o tato wa. Te lo o tele o temia o fai atu le la uma. Te leo te ingo lau fili le siou soa ke sia, e te lua le lotu, e LEM, uma o lua, ai o lau fili. Te loa ia wha popo le wha tua, le wha whani le usu. Mai le mua le ane, ta upo e lua, whai upo e iwa, mas fulu. O le wha apeo i le mana malama o ia, a ita ilo na uso, o i le pou li uli lava, e le i o le mana malama i a te i. A o se alofa ilo na uso, o lo o tu mau i a te ia, le mana malama. E loa, o le whainga tāle na. Whainga tāi o le tātou ngaluenga tālai, ai tātou te le whalawhan. Te lo le whalawhaninga, e a mata mai ai le tātou whasotai o tātou mātua, whasotai o isi whaiwheau, whasotai atula. E le aise whalawhani e whasotai whaiwheau, ai le whasotai manitaita. E le whapena se whalawhani a le lotu, o le whalawhani a le lotu, o le whaiwheau i le atua, o tātou whapena. Ai eise alawhani foi le pise i tipi ai le whaiwheau ai whalawhani na o isi. A inga le lotu, e toi whaiwhale, le whalawhani. O le whalawhani ngai mua tau ala lofa le whaiwheau. E alofa ai whailaunga, e a isi au lotu whapena. E whalawhani whailaunga, a whita le whaiwheau. Ia, nā la whai mai la whio ngā le tua, a whai e te istai lo uso, e te leo i le malama, o le ngā ke pouru. E mana o mia le tātou whao popo, o le whalawhaninga i le auso i lunga o le whaatua. Ai whai ua i loa
Le ola whaapopo, i le alofa lau tele. Nā whai mai ele mātai o, na o tau whaalongo mātai o e lima whai upo e whātoluanga i whaalima. O tau whaalongo whai mai e alofa atu i le luatua oi, a ino i le ita mai ate. Oi, ai o te whai atua e alofa atu i le ita mai, e ita mai ate o tau whaamanui atu i e whetu mai. I anga le atu e ino mai i talo fo i mo e tua i fua mai, ma e whaasa ua mai ate o tau. Ia whaapea ona o tau whaia. Ina ia whai o tau mātali o lo o tau tamā o le langi. Nā te whaaosolo na la ma wanga i lunga o e ami o le lei, ma e ami o le anga. Kei lo o le alofa lau tele le o le atua. Po le alofa le pale ni le tautala i ai le mua ko le nito le mta upo si futol. O le alofa i so se. E le whaingo fia lan tātou whaia le alofa le. A te ilo e le mawhaia e sesi a whaala patopatonga. E le mawhaia e se kampani. E le mawhaia e le whainga māloa New Zealand. E le mawhaia se pāki whai le alofa. Lea o le atua. Pāu ale mea lai wha moe i le atua o lana loto. E le mawhaia se matanga luenga ale mālo o na whaatino le alofa lea. Pau ale mea lai wha moe i ai le atua, o le LEM. O le alofa le paleni e ita mai, ai alofa ia. O le tā ua le o la wha popo, le ena tātou whaita wina, e le tātou tusi. Pai mai whai upo si fulu. O le nei le au soe. Ia tili ai ona wha malo si outou, lo outou wala aulina, ma lo outou filifili. A wape a wha apea ona whaia e outou, e lei uvale. A wa a wha apea ona matua wha o fia i le ala o le malo e wha vavau. O lo tātou alii, lo tātou whaola o Jesu Kiriso. Mantua lo tātou whaatuatua. O lo na taunu unga lea o le lang. O lo tātou talia o Jesu a vea mawa li ima whaola i lo tātou ola. O le tātou whaamoe lea. Tātou te ui ti ngā tātou te ono sai me te tupo le ola nei. Ai tātou te whaamoe i le ola e whaavava. Whai mai la, a whaape te ola whaapopo. A whaape whaapopo le ami o le lei le whaatuatua. A whaapopo le poto i le ami o le lei. A whaapopo le ngā o ia i le poto. A whaapopo le ami o tua i le ngā o ia. A whaapopo le alofa. A whaapopo le whalofani i le aus. Whai mai lea, le au so e ia atili ai ona whaamalosi. O tau ia whaamawina lo o tau wala auria na malo o tau filfilia. A wā ua whaapea o na matua whaofia i le o tau i le ala o le malo e whaavavau o lo tātou whaola o Jesu ne. O le mea o le matua whaofia. O sili si o fine le na su e anga i le inguiste. E tonu wala u whanau. Le rea o ngane. O le se ua fine na lue su ele fa ilonga le universite. O fesili le ia te va ai atu elantali ma tu amalosi ya ma u te fa ua. O te ilo le leia ai o fesili atu so fine le o ke au le universite. Ya, ma i ke au ke iloa. O le wingo tala. E ilongo fia al tamaititin fai mea o. E loto tele tali le au ma le au le suen. O te ilo fo e au tātou sauni atu le ola e whaavavau. A e ola whaopopo. E maua o le matua whaofia. O le aso e te oto e le whale mai. Maua e whaalongo atu o lauto e taimi lea. E te fia e te a. A e le ola whaopopo.
Ja, pa wa fisilia lo matua pe te fai poi po pe au. Te lo le matua fa o fio le matua tali tonu langa le vaenga le fatu tu. Te lo le mali e lo fa o la ina e te le tali tonu te alu le lang. Langa le vaenga le fatu tu. E te ola ina mai e mautinoa le langi. E a le matua fa o fio e ke alu le lang. E o le menga fa ku ai lo a pe a. E le matua fa o fio. O le tāua i lea o le tātou wola wha popo. E malo ai lo wha tu. E te matuata li tonu ai. O le langi e te ia. A le vahenga o le whaingatale le o la wha popo. Na e tau tala i e le whai upo e iwa. Whai upo e valu ma le iwa. A wape a maua e o tou ia mea, maua wha te leina. Ona vele o tou maere pa ie, o e fua o me o a tautala upu le tautala le whao popo. Pai maila le whai upu e iwa, a o ia e le o iai nei mea, lona winga, a al tangata le ola whao popo. A al tangata e le aima se mea o whao popo le whao tuatu. A al tangata na ana whao tuatua, ai le aise ami o le lei, le aise poto, le aise mea o whao mai ua wha sengo, ma ua wha ngalo fo i le wha mamai. Te ilo oi, o le vahenga o le wha tua u wha lea ngai. Nā ngā taimi na e tali a Yesu, na e tali tonu ua wha mamai na wangsa, e te le ola wha o popolo, a mata na e le tali tonu. I le wha o le tanga ua ia te o. Te ilo oi, o le tangata pito i wha seina tangata tawaso. Te ilo le tangata leo Isaako. Taimi o lona matua na wha sea i Iakopo. Te ilo o le mele a le fili o lo whaine. Tama whai e wha se tātou i a fionga le atu. Ai ai le urua i tangata o le mea fo i lea nā whainga ina tangata na iei manuia o le atu. Ai na wha se ina e le ti apolo. O le mana o mia i o le tātou ola wha popo. Wa a tātou le ola wha popo. Nā whai mai whai upo iwa. A wā le o iei nei mea o tau aso ia o wha sengo sengo. Ua wha ngalo e ia o na wha mamaina a nang salatuai. Te lei o le wha whitau. Pe a whai tātou te le o la wha popo. E a ngai ese lo tātou wha tua i lo tātou talitonu i le toto Jesu Kristo. Ua lava matotoe mo i tātou. O le wha malosi mo tātou po le whiau, mo le au tāla a ie mana o mia, lo tātou o la wha popo. A wā tātou le o la wha popo. E una tau aso lo tātou wa ai wha le nganga. E una ngalo ia i tātou o tātou o tangata whaolai. Awa mana o mia ni tangata tāna ai. E ola whaopopo le whina ngalo o le atu. E whaopopo le ami o le lei i le whaatuatua. E whaopopo le poto i le ami o le lei.
E whaapopo le lenga o ia e le poto. E whaapopo le ono sai i le lenga o ia. E whaapopo le alofa i le auso. E whaapopo le alofa. Le alofa wha le atua. Tu salama pe e tamai. E anga le leia. Whanau le atua. O se au mo i tātou le nei po. E mana o mia. Lo tātou wola whaapopo i le whaatua tu. E atu ina atu le tātou tamai. Wat dat over is. Hallelujah. Tango e popolo fatafata. Mai fai. Wa wanga sala. Wa wanga sala. Wa wanga sala tele lava. Yesu fa mangalo maya. Hallelujah. Langa ma nai ai upole atua nei po. Fai mai. If you love only those that loves you, fai mai le tala, sinners can do that. Fai lo le tala lea, be perfect. For God is perfect. Pai mai ia o tau ato atoa. O le olanga kerusiano. O le olanga o le langi e fai le lalorangi. You know, I thank God for the word tonight. Because we have to lift to another level. Tato si tia lo tato wola ina o le upua le atua i se tūlanga mawalunga. Na e le va ai le ai lo le ato ato a ua e muli muli i le ato atoa o le atua. So don't look at your unperfect, but pursue the perfections of God. Hallelujah. Ma naya le na eva ayatulia. Na tavele awete va ayatulo. E fa ngata va pe o tele mafaya, o tele mafaya. Walu le li ile lagi. Ai a mailo na so ifua e te olai. Na vai maile o le tala lea e. Tala no so o iale. Lord konita mta ukweli. Na o le so ifua o keriso. Na te tō fatu moana ina le vale o leola. Na o so ifua o keriso. A e mana o e manu maa lo o e ile lalo langi le. Hola le so ifua o keriso. Fekte mawai le so ifua o keriso. The life of Christ is with his spirit. So ifua o keriso, e te maua i le anganga o keriso. E le Maaola. E le mamao. Manui alo loto fo i le ne yaso. La fai mai ya session o le yaso. Ai la fo ia o mai fo i le anganga pa ia. I loto fo i loto. Yo fo i la ne ia fiafi. E le ngata la unga malipule la. Oh, I love my teacher, the Holy Spirit. Nate o mai yate. Hallelujah. Lono minga tala te la unga te foila. I wa tole si tula. A le mana ia yo le me. O lo wi loa. O le soi fu o keriso. E
te maua I lea nganga o Keriso. A o lea nganga o Keriso, you have to familiarize with the Spirit of God. Ia e masani lona nganga. Nana o lea nganga o lea tua, e yaile upu e tau o le faa talitali. That's why the Bible says, those who wait upon the Lord shall renew. O le ola lau Keriso, o le ola e fafo. It's a renewable life, like extra every day. Renew every day. E mea fo lava souma. O le mea sa eita ngō fiai, wa amatana. E te vai atuawa, like titia. Nai va pelea, aso ia so le matua mu o te linga o faali I melea. Awa amatana vai atu. Because e te whaatali, e ke whaakali, e te whaatali. E alanga e maasangi e te whaatali, lenga lue o lea nganga pai. E le whape tuai mai lea nganga pai. Au le whaala ve lave ia o le tino, I lea nganga o lea tua. That's why you need time to be with the Spirit of God, because langa o le ola le tātou te olai, o le kako kei le tingo I wale, o le whaala ve lave I o le ola o le tino I wale, I le kako savalinga ngei, wa fia whao popo se mea, wa fia whao popo se mea, but the problem is, e se kaui ale kingo lea. I love the word tonight. I would tell I know fire in a soul. Come on, man. Move on. Si lo lima leto. Melana na oi tangata o le atua e whaatalitali le anganga pa ia o le atua e le o le tuai mai le anganga halanga I whaalave lave I o le tino e te nofo tula I luma o le atua sau le tino e whaamanatu atia te oe vai vainga whaamanatu atia te oe meke le mawhaia. But the more you wait upon the Lord, He shall renew your strength. O le tele o lo whaatalitali, e te mafuta ina le anganga pa ia. O le whaafou lea, whaafou. E te iloa ile o langa kersiano. Tomorrow is better than yesterday. O la lang kersiang e sili aku kayau ngai lo ngei mangafi kai fast fama sani nei e te whaatalitali. That's why the church must celebrate Jesus every day, because celebration is something new that comes every day. You need the perfections of God. If you want new every day, you need the perfections of God. And the perfections of God is with the Spirit of God. That's the life of Christ. Hallelujah, Lord. Feel free. Feel free. Salotto. Ele sei longo se for totalo. Make your everyday life
It's a time for you to wait upon the Lord. Renew is coming. Hallelujah. Sing. Praise you, Lord. Praise you.
Hallelujah. Church, Famasani Fatali Tali Ileli. Langa o mea whao popo alea tua. O mea fōu alea tua. Parents, the renewable of God's kingdom comes every day. Never ailea ota. E ola fōu atabaiti. A ola fōu fōu ili whaife au. Te vai atu e muli mai le kalesia. A ola fōu tai o le wherosipi. A ola fōu tai o le au whaipesi. A ola fōu tai o le au talavu. Leadership. Ola fōu. Nai vai le lotu o mea fōu. E celebrate wa o mea fōu. Whai atu ai te mala au talavu. It's something new. Te lona i tamaiti lai le i o mai le ai te mala au talavu. Ma nā o e fia iai tae hau. Langa e draw mai tangata. Pea vai mai e fōua. E draw mai lo wa inga pea vai mai e fōua. Langa o le atua. Na te wha fōu le mea e le fōu. Alright? Be perfect. For your God is perfect. Haftai ta ma. Haftai lo iai mai mātou. Tai la upu le nei aso atoa e o mai le nei po. Te fina ngalo la vai whao popo i lo mātou wola. Me le lei. Me a fōu. E a tili e una mātou vivi i atu i le atua. Langa o le atua na te whaia me a fōu. Haftai e te alofa i so stasi lava o. Mai moana nei conferenis. E te whaamanuia i me fōu. E te langa ina o mātou roto. Awane i o mātou wa ai mea tuai ma mea le whetau i le lalolangi. Hao mātou e le ni o le lalolangi. Ai mātou te ola ina le langi i le lalolangi. Tātou malau o whio. Manuia au na tala. Manuia lau kālesi. Mātou te o i o mātou. Lou manuia, lou alof tūna. Mai se le mawhana o lou ngang pai. Nei o i le whawawau e whawawau lava. And everybody say amen. Li liu lou tua o me whai give me 5. Yeah.